بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Фатавал хъвартихьуни абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан, والمسألة الثانية, кӀиабилеб масъалаялде щун, мунагьал чурав МухӀаммадида жал цӀехолел ругел. والمسألة الثانية, кӀиабилеб масъала, мунагьал чурав МухӀаммад Халилица цӀехолеб бугеб: نذر شخص, чияс назру гьабуна, أن يصلي السنن, суннатал жинца разе, سواء المقيدة أو المطلقة, гьелила суннатал жал рукӀа къайд гьарурал яги мутӀлакъал, магӀна щиб, мукъайяд яги мутӀлакъалъул. Мукъайяд ккола суннатаб как зухӀа, суннатаб как тагьажжуд, суннатаб как витру, суннатаб как авабинал, гьеб ккола мукъайяд гьарурал. МутӀлакъаб ккола суннатаб как букӀараб мехалъ чияс суннатал какал разе бегьула, суннатал какал разе цинги шаргӀалъ нахъчӀвараб заманаялъ нихъ хутӀун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. فكيف ينوي لفعلها, кинила гьес гьелъие ният гьабилеб, أم بالسنة أو الفريضة, суннатабиланищ яги фаризаябиланищ? Мунагьал чурав МухӀаммадица жаваб кьулеб бу: أقول والله تعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго, قال في فتاوى нашириялда абуна, جوابا, жаваб гьабунила. في نظير تلك المسألة, гьеб масъалаялда релълъараб масъалаялъе жаваб гьабун, ما نصه, гьаб хадубехун бугеб жо жиндир насс бугеб гӀибара тӀехьалъул. لو نذر, назру гьабунани, إتمام النوافل, суннатал какал тӀуразаризейин абун назру гьабуна, فهل يجب عليه أن يعقد فرضا أم لا؟ Гьесда тӀалъулищила жинца гьеб бухьизе фарзин абун, яги тӀалъуларищила? أجاب, жаваб гьабулеб буго, بأنه, хӀаллъунго гьесила, إن نذر, назру гьабунани, فعل الرواتب, суннатал какал разе, раватибал, фаризаял каказда цере нахъе жал ралел, كسنة الظهر, къаде какил суннаталда релълъараб, والصبح, рогьалил какил, والعيد, гӀидалъул какида релълъун, وغير ذلك, яги гьел гурел бакъанида цебе балеб букӀа, انعقد نذره, гьесул назр буцӀцӀула, على المشهور, машгьураб рагӀиялда бан. ويصير ما نذره واجبا عليه بالنذر, гъос назр гьабураб жо тӀадаблъун лъугьула гъосда, ще нилъеца абуна церехун арал дарсазда, назру кколила лагъас жинда Аллагьас тӀад гьабичӀеб жо тӀад гьаби. ويعقدها فرضا, жинца гьелъие ниятги гьабила фарз абун. Цебехун назру гьабизегӀан суннат букӀун батанани гъоб, назру гьабун хадуб жиб лъугьула фарзлъун. ولا بد, чара гьечӀо, من نية الفرضية, фаризаяб абун ният гьабичӀого, بناء, бан, على أنه يسلك مسلك واجب الشرع, жив лъугьин халабун шаргӀалъ тӀад гьабураб жуялде. ШаргӀалъ нилъеда тӀад гьабулеб бу, назру гьабураб махалъ тӀадаб лъун доб жу нилъеца къабул гьаби, нилъеца дов тӀубитӀи, انتهى عبارته، فراجعه, мун гьелде вуса. في باب صلاة التطوع-алъул бицулеб бакӀалъулъила, сунатал каказул бицулеб бакӀалъулъ. Ва гьединанго букьараб фикъияб тӀехь бусани гьаб хъван батула, суал цинги захӀматаб гьечӀо, жавабги бичӀчӀуледухъан кьулеб бу, гьелъ нилъеб гӀатӀид гьабизе лъугьулел гьечӀо цогидал тӀухьдуздасан накълаби русун, нилъее цо дагьабги захӀматалъе бакӀ букӀине. Заман гӀезе. يفهم من هذا الجواب, гьаб жавабалдасан бичӀчӀула, كون هذه المسألة, гьаб масъала букӀи, وجوابها, гьелъул жавабги, عين جواب مسألتك, дуца цӀехолелъе бугеб жаваб, дуца цӀехолеб гӀадинасеб суалги бугила цӀехолеб Фатава Нашириялда, жавабги бугила дур суалалда релълъараб. وكون وجوب العقد بنية الفرضية واجبا, доб гьабулеб ният тӀадабин абун, фаризаяб абун гьабила, цинги гьеб бугила тӀухьдузда рехсараб. Ва гьединанго Фатава Нашириялъ кьулеб жавабги фаризаяб абун бухьилин. هذا ما عندي في الحال, гьаб бугила жинда аскӀоб гьаб сагӀат бугеб жо. والله تعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго, فتفكر, дуца пикру гьабе. والمسألة الثالثة, лъабабилеб масъала. Гьаб ккола гьибаталда хурхараб масъала. Нилъеца нужее гӀатӀид гьабун гьибаталъул бицун ана Китабул гьибат, чӀубуго жо кьеялъул бицулеб бакӀалда. Ва нилъеца нужее баянги гьабуна кье щиб жо кколеб, гьибат щиб жо кколеб, цинги гьезда гьоркьор ругел батӀалъалаб бищал кколел абун, гьеб ккола 124-абилеб страница Китабул гьиба гьаб тӀехьалдасан. Цинги нилъеца нужее баян гьабун араб гӀатӀилъи къварагӀарав чи гьеб страницаялде жив гӀенеккизе вукӀизе. والمسألة الثالثة, лъабабилеб масъала, إذا أعطى رجل لرجل شيئا, чияс цоги чиясе жо кьунани معلوما лъалеб, وأراد жиндиеги букьана استرداده إليه нахъ буссизабизе ثانيا، ولم يرده إليه гъосде нахъги буссизабичӀунани, فهل يملك المعطى له жиндие кьурас гьелда микьи абулищ, нахъ буссизабичӀого тезе гьесие ихтияр бугищин абун. ХӀакъикъаталда, нилъеца цебе араб гьеб Китабул гьибаталда бицунана, шурутӀал арканал тӀуран хадуб дов чи жиндие кьурав чи малик кколевлъи, цохӀо иссуе ихтияр букӀи аслуялъе, фаргӀалъе, лъималазе кьураб жо нахъ буссизабизе. Амма цогидал чагӀаз нахъ буссизаби гьеб рикӀкӀунеб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас лагӀараб жо жинца квейлъун, ай гьеб биччаларо шаргӀалъ, лагӀараб жо жив вукӀине бегьуларо жинца гьеб кколевлъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьеб ккола хӀарамаб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда бицухъе ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб. Цинги нижее гьечӀила квешаб жо, цинги гьибаталъулъ цо чияс кьедал сайгъат гьабун нахъ буссизабураб гӀадинасеб квешаб жо гьечӀила, гьеб бугила, цинги гьеца цо жо лагӀизеги лагӀун, жинцаго кӀиабизе кквей гӀадинасеб жо. Гьелъ рукну шартӀ тӀубан хадуб, гьеб нахъ буссизарун гьел жал гьари, гьеб ккола хӀарамаблъун, гьебги нилъеда лъазе ккола. цохӀо инсуца лъималазе кьураб жуни хутӀизегӀан, яги эбелалъ ясалъе кьураб жуни хутӀизегӀан. ويكون مؤاخذا له في العقبى يوم القيامة, къиямасеб къуялъ гьев хӀисаб-суал жиндасан гьабулев вукӀулищин абунги суал цӀехолеб буго гъосго нахъ буссизабичӀони. وما الفرق بين العطية والهبة, кьеялда сайгъаталда гьоркьоб батӀалъи щиб бугеб, нилъеца гьеб бицана, цинги гьеб страница нилъеца Китабул гьиба баян гьабулаго, гьеб ккола 124-абилеб страница. أقول والله تعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго жинца абизин. قال الأردبيلي абуна في كتابه الأنوار абулеб тӀехьалъулъ: وللهبة أركان, гьибаталъе арканал руго. الأول, тӀоцебесеб рукну ккола العاقدان. Гьибаталъе ругел арканал нилъеца цере гъол дарсазда рицун ана, Китабул гьибаталъул тӀехь бицулеб бакӀалда къукъ гьабун гьеб кколила лъабго, гӀатӀид гьабун гьеб кколила щуго. العاقدان, гӀакъидан щив гьев кколев, гӀакъд гьабулев чи, الواهب жинца кьулевги, والموهوب له жиндие кьулевги. Гьесулъ рукӀине кколел шурутӀал ругила кӀиясулъго, وشروطهما كشروط البائع والمشتري, бичулесулги бусулесулги гӀадинасел шурутӀал рукӀизе кколила гьезулъ. Цинги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гьел нужее рицунана гьеб бакӀ баян гьабулаго. Цинги кӀиабилеб ккола الصيغة, сигъа. Гьеб сигъа щибин абунани, цинги الإيجاب, وهبتك, дица дуе кьуна абун, къабул гьабиги жинца къабул гьабуна абун. Гьединго махӀалги букӀине ккола, махӀал бакӀ сунда тӀад билълъулеб бугеб кье. Мисалалъе босани, гьибат, дуца цо жо кьулаго сайгъат гьабун, доб сайгъат гьабулеб мавгьуб щиб букӀизе кколеб? Мавгьуб букӀизе ккола магӀкъуд гӀалайгьи, жинда тӀад гӀакъд гьабулеб жоялда релълъун. Чияс гӀаракъида шишай кьезе бегьилищха? Бегьуларо. Доб гӀаракъида шишай бичизеги бегьуларо. Гьелъ бичулеб жо гурунани, шаргӀалъ бичизе бегьулеб жо гурунани, шаргӀалъ бичизе бегьулареб жо сайгъатги гьабизе бегьуларо. الثاني الصيغة, нилъеца бицухъе, арканазул кӀиабилеб ккола сигъа, وهي الإيجاب والقبول, ижаб къабул ккола гьеб. Цинги كوهبتك, дица дуе кьуна каза фуланаб жо абиялда релълъун, أو ملكتك, дица мун малик вахъизавуна, أو أعطيتك кьуна, أو نحلتك кьуна, والقبول من الموهوب, жиндие кьулесдасан, بلفظ, лафзалдалъун, متصلا, хурхун, كاتهبت, жинца гьибат къабул гьабуна, وتملكت, дица гьелда микьлъи гьабуна, أو قبلت، أو رضيت, разилъана, أو أجبت, жаваб гьабуна, انتهى عبارته, гьелъул гӀибарат лъугӀанила. وقال, Ширбинияс абулеб буго في الإقناع, ХатӀиб Ширбинияс, ИкънагӀ гьеб ккола ХатӀиб Ширбинияс Мугънил МухӀтаж хъван хадуб жиб хъвараб тӀехь, кутакалдасан лъикӀаб тӀехь ккола ШафигӀи мазгьабалда жиб хъвараб. ولا بد, чара гьечӀо, في صحة الهبة, гьибат сахӀихӀияб букӀиналъулъ, من صيغة, сигъаялдасан рукнаби рукӀине ккеларищха? هو الركن الرابع, гьеб бугила ункъабилеб рукнуйилан хъвалеб бу, ИкънагӀалъул накълу босун. وتحصل, жиб хӀасуллъулила гъоб, بإيجاب وقبول، لفظا من الناطق, лафз абун, من الناطق, кӀалъазе кӀолев чиясха лафз абун, مع التوسط المعتاد, гӀадат билълъараб хурхелгун цадахъ, كالبيع-алда релълъун. Мисалалъе босун, إيجاب والقبول, дица бичана, дица кьуна абулеб жоялда гьоркьоб нилъер хурхел букӀине ккола. Дица кьуна абун Зуберха мегӀералда абуна гъос, дица къабул гьабун абун авцияс абуна, цинги дубехун ХӀариб габурлъуда, гьедин белищха, бегьуларо. Гьелъ гӀадат билълъараб, гӀиси-микъинаб гуруго халатаб къутӀел кӀиялда гьоркьоб букӀине бегьуларо, ижабалдаги къабулалдаги, дица кьуна, дица къабул гьабуна, босана абулалда гьоркьоб сигъа халабун. ومن صرائح الإيجاب, ай, ижабалъул сарихӀиял лапсаздасан ккола, ай, косвенный гуреб, прямой, цинги речалдасан ккола, кьунайин абулевха, гьеб ккола ижаб. Къабул гьаби ккола къабул гьабиха, ижаб ккола доб тӀад гьаби, жинца даран букӀа, гьибат букӀа. Гьеб сарихӀияб лафз кколила гьибаталъул: «وهبتك», дица дуе кьуна, «ومنحتك», дица дуе кьуна гьебги, «وملكتك», дица мун маликлъун вахъизавуна, بلا ثمن, ай данде жо гьечӀого. Саман бугунани, нилъеда лъала гьеб мехалъ гьеб гьибат кколареблъи. ومن صرائح القبول, доб къабул гьабиялъул сарихӀиял лапсаздасан ккола: «قبلت», дица къабул гьабуна, «ورضيت», дун разилъана абулел лафзал, илан къала: «ولا يشترط الإيجاب والقبول في الهدية والصدقة», садакъаялъулъги, гьадият сайгъаталъулъги, цинги ижабги къабулги тӀалъуларила, ижабги къабулги. Гьадият ккола духъе рукъубе цо чияс цо жо битӀун бачӀи, дуе сайгъатин абун. Гьединанго садакъа битӀун бачӀана, дица гьаб садакъа къабул гьабунин абизе кколарила. بل يكفي الإعطاء من المالك, маликасдасан кьей гӀола, والأخذ من المدفوع له, жиндие кьурас босиги гӀола садакъаялъулъ, гьединанго гьадият сайгъаталъулъ. Гьадият ккола цо чи кӀодо гьавун кьолев жо, внимание дов чиясдехун гьабун. Нижеца цо мутагӀалимасе сайгъат кьедал, гьадият кьедал, неца гъосда абуна, цо гӀемер багьа хирияб жо гьечӀинха, гӀайиб гьабугейин абун, ресалда рекъон кьолевлъидал сайгъат чияс, дос абуна, мутагӀалимас, цӀакъаб рагӀи: главное гьебила сайгъат гурила, главное вниманиейин абун. Гьелъ хӀакъикъаталда внимание букӀизе ккола, тӀад вуго бригадир вугони бригадирасул хӀалтӀухъанасдехун, цинги райони имам вугунани дибирзабаздехун, ва цо-цогидаб рукъу вуго исул внимание букӀизе ккола хъизамалдехун, лъималаздехун, цинги كل راع مسؤول عن رعيته абухъе внимание. Гьелъ гӀадамазул ракӀал журазарула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабулан асхӀабзабигун, щегурелъидал жиндирги гъозулги ракӀал журан рукӀине. ЧӀухӀараб кабинетги къачӀа нахъа рокъов чӀанани, хирияв холодильникги лъун, цинги мацӀихъаба цо хабар жиндихъе бачӀидал тамихӀ гьабизе, цинги ав-давги ахӀун, жубай букӀуларо ракӀ жубай. Гьелъ ракӀ жубазе кканани, внимание букӀизе ккола, цинги сайгъатал кьезе ккола, ва цо-цогидаб гьединаб букӀине ккола обществоялда гьоркьоб гьабулеб хӀалтӀи. Хадубехун хъвалелдасан ккола мунагьал чурав МухӀаммадица: يفهم من عباراتهم, гьезул гӀибараталдасан бичӀчӀула, ШафигӀи мазгьабалъул фукъагьазул, أن للهبة أركانا وشروطا وصيغة, гьибаталъе рукнаби, шурутӀал, сигъаби рукӀи. Нилъеца бицана нужее, цӀидаса нахъ руссулечӀо. Нахъисалалъул гьаб тӀехь кьабулеб махалъ гьадинан, цингиха гьибаталда хурханщина масъала китабул гьибаталда жаниб лъун гьабунани, гъоб лъикӀаб букӀулаще, жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалда. وإذا كان التوافق فيما, цинги وهب له من هذه الأركان والشروط, тавафукъ рекъел бугунанила, цинги жиндие сайгъатлъун кьураб жоялъулъ, من هذه الأركان والشروط والصيغة, рукнабазулъги, шурутӀазулъги, сигъаялъулъги, ижаб къабулха, жинца сайгъат гьабуна, гьибат кьуна, цинги къабул гьабуна абун, فذا ملك صريح لا غبار فيه, гьеб махалъ гъов жиндие кьурав чияс гьелда меклъи гьабула, щибго ишкал гьечӀеб куцалъ, يملك عليه بلا ريب, ишкал гьечӀого гъолда миклъиги гьабула. وإلا, гьедин гьечӀунанила, амма шурутӀал, арканал тӀуран гьечӀунани, فليس له اختيار, гьесие ихтияр гьечӀо, أن يملك, жинца миклъи гьабизе, ما أعطى رجل لرجل, чияс чиясе кьураб жуялда. Цинги, ما أعطى رجل لرجل, чияс чиясе кьураб жуялда, وإن كانت صيغة الإعطاء بصيغة الهبة بلا فرق, доб кьеялъул сигъа жиб бугониги, гьибаталъул сигъаялда щибго батӀалъи гьечӀого, فيجب عليه أن يرده إلى صاحبه, гьесда тӀалъула цинги гъо бетӀергьанасухъе нахъ буссизабизе, بعد استرداده منه, бетӀергьанас гъосдаса гъов тӀалаб гьабун хадуб. فإن صيغة الإعطاء, кьеялъул сигъа, يحصل, жиб хӀасуллъула, بعد الموافقة في الأركان والشروط, доб кьеялъул сигъа жиб хӀасуллъулила рукну-шартӀалдехун рекъелъи гьабун хадуб, ай тӀубан хадуб. ومن الشروط, шурутӀасан ккола الإيجاب والقبول, тӀад гьабиги, къабул гьабиги, тӀад гьаби кьеха, къабул гьаби, къабул гьаби, مع توصل المعتاد, гӀадат билълъараб бухьен ижаб къабулалъулъ букӀиго нилъеца бицухъе, كالبيع, бича-хисиялда релълъун, فإن اختلت شروط الموهوب, жиндие кьулеб жуялъул шурутӀал хвананила, شروط الموهوب, мисалалъе босани, доб жо буго цинги нажасаб, шаргӀалъ жиб бичизе бегьулареб, كانت فاسدة, гьеб фасадаблъун букӀула, فلا تملك ولو قبضت, хъатиб босаниги гъос гъолда миклъи гьабуларила. Цояс гӀаракъидал шиша кьун абун дос долда миклъи гьабилищха, бичизе бегьулареб жо кьезеги бегьуларо, бичизе бегьулареб жо кьезеги бегьуларо, бичизе бегьулареб жоялъухъ бусараб гӀарац, саман хӀалаллъизеги хӀалаллъуларо, гьеб хӀарамаб ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тукабахъ гӀаракъи бичи, хъалиян бичи, хасго жакъа хъалиядул зарал бакъ гӀадин нилъеда лъалебги букӀун, медицина цебетӀун, технологиялъ бихьизабун гьелъул заралал, УЗИ абун, гьаб абун, доб абун, аппаратал рахъи халабун, нилъеда лъазе ккола гьеб бичунелъухъ щвараб гӀарац хӀалаллъулареблъи. Гьединанго колбаса, гьеб бичун гьелъухъ щвараб гӀарац нилъее хӀалаллъулареблъи, колбаса лъугьине кканани абула, гьелда гьоркьобе жубазе кколила булъунил сала абулеб жо. Гьел чӀахӀи-чӀахӀиял заводаз гьабураб гъоб хӀалал абун хъваниги нилъеда лъазе ккола хӀалаллъулареблъи, ще, гъозул гъоб хьагини жанисан цохӀо хӀайваналъул гурого, булъунилги булъун таралъулги улеллъидал гъоб, цинги жиб-жиб нуха гъол хьагал чурулел гъол рукӀуларо нилъее гӀоло. Гьединанго гӀаракъи, пиво гьабулев заводалъ, мисалалъе босани, квас абун жо гьабунин абун, дол хьагал чурулел гъол рукӀуларо. Цинги нилъеда лъазе ккола гъодинаб заманалъ гъоб квас абун цӀар бугониги, гъоб цоги жуялъ чурук гьабураб нажасаб бугеблъи нилъеца гьекъулеб. Гьединанго гӀемерисез бицулеб жо буго, Россиялда дуре рагӀалде улаго КамАЗалги хадур цӀан, халагӀатал гъурщазе гӀоло, нухда кафе-ресторанахъ чӀе, гъура чӀараб заманиялъ гъол кафе-ресторанахъ бежулеб, белъулеб букӀулеблъи тӀукӀа чӀечӀого, цинги гъуба жаниб булъунидалги бежулеблъи, булъун гурелъулги бежулеблъи, азе цинги говядина абун кьуниги гъов, чанги гъов говядинаги хъураб букӀулареб, хъураб бугониги дол хьагал чурарал рукӀуларел, цинги ав факъир халатал гъурщал рукьун гӀишкъу ккун арав нахъусула халатаб сапаралъ тӀукӀалъ чӀечӀого, булъунил салаги, гьединго булъунил гьанги кколаго, кколаго. Цинги нилъеда бихьула гъоб кванида рекъараб гӀадамазул гӀамалги яшавги букӀулелъи, Чанги жо букӀула шаргӀалъ жиб бегьаниги, гъолда сверухъ бугеб жуялъ жиб бегьунгутӀиялде бачараб, жибго квас шурутӀал арканал тӀурараб бегьулеб бугониги, доб квас жанив гьабулел хьагал чурукал рукӀиялъ гъоб чурук гьабураб. Нилъеда фикъияб тӀухьдузда бихьула, къанцӀ гьабулаго, цо чияс чед реханани гьагъаб цӀулбул сокида гьуркьубе къанцӀа лъугьун хадубги гъо наджасаблъун хутӀулила, къанцӀа лъугьун хадубги гъов наджасаблъун лъугьулила, ще, гъов жанибе рехараб чед къанцӀа лъугьуларила, гъов чурукаблъун букӀиналъ бацӀцӀалъулеб букӀараб къанцӀа, гӀаракъидаса хадуб къанцӀалъун сверун, стадияха хисун, дов гьуркьуб бугеб чедалъ чед къанцӀалъун лъугьуларелъидал, дов чедалъ дов къанцӀа чурук гьабулин абун. Гъодинал жалги лъазе ккола чиясда, гӀарац бихьараб махалъ гӀарцуца бецц гьавулевлъун жив гьечӀого вукӀине. ويجوز бегьула أن يكون مؤاخذا بسببه في العقبى, цинги гьеб сабаблъун жив вукӀине къиямасеб къоялъ жиндасан хӀисаб-суал гьабулевлъун, кин дол рукну шартӀги хун, жинца цинги доб гьибаялъе жуги кьун, дол жал жинца гьарунани, амма рукну шартӀ тӀубараб бугунани, гьеб бакӀалда къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал букӀуларуше, шаргӀалъ бихьизабураб нухдасан арав вукӀиналъ. وليس الفرق بين صيغة العطية والهبة, гӀатӀият ва гьибаталъул сигъаялда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо, بعد الموافقة في الأركانазулъ рекъелъи абун хадуб ва шурутӀазулъ, гӀатӀият щиб ва гьибат щиб нилъеца цинги китабул гьибаталда нужее гьеб бицунана баян гьабун. كما صرحتها قبل هذا آنفا, жинца гьалдаса цебе гьеб баян гьабураб киниги, فتأمله من الأنوار, дуца гьелде пикру гьабейила Анваралдасан бусараб гӀибара ккола гьаб. وأما مجرد الإعطاء بلا إيجاب وقبول, амма гӀицӀго цо жо кье чияс чиясе ижаб-къабул гьечӀо, кьуна, къабул гьабуна абун гьечӀого, فلا يسني ولا يغني من جوع, гьелъ щибго пайда гьабуларо, гьелдалъун шарияб жо чӀезеги чӀоларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وأما ما قلت, дуца абураб жо, لي диде, مشافهة кӀалалъха, أن الأئمة ينقسم الهبة على ضربين, имамзабаз гьиба кӀиго куцалъ бикьулин абун, فشيء آخر, гьеб цоги жо буго. Бугезеги буха, гьибат гьеб бикьи ккола, цинги العمرة والرقبة абулеб кӀиго гьеб мисал халабун, гьеб батӀаяб жо бугила гьаб, гьелде хурхараб гьечӀила. Цинги, ليس في هذه المسألة ارتباط فيما وصل فكر الفاتر, гьаб масъалаялъулъ иртибатӀ бухьен гьечӀила, цинги нилъер цебехун бугеб масъалаялдехун. Жиндир бичӀчӀараб пикру халабун, ай живго гӀодовегӀан халабун. والله تعالى أعلم, цинги Аллагь цӀакъ лъалев вуго. هذا ما وصل فكري في هذه المسائل, гьаб жиндир пикру щвараб бакӀ гьал масъалабазулъ, فإن كان صوابا فمن الله, битӀун батани гьеб Аллагьасдасан бу, وإلا гьедин гьечӀони, فمن نفسي المغرور, жиндир куккараб нафсалдасан бу. رب زدني علما نافعا, БетӀергьан, дуца мунфагӀат бугеб гӀелму цӀикӀкӀизабе жиндир, وأنا طالب العلم الشريف, живги цинги хириялъун бугеб гӀелму тӀалаб гьабулев, محمد بن العالم المرحوم الحاج أحمد البدوي القرتيكوني, Хъартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул вас МухӀаммад вугин абун. Гьеб буго мунагьал чурав МухӀаммадица баян гьабулеб бугеб нилъее, цинги мунагьал чурав МухӀаммад Халилил суалалъе жаваблъун. Хадубехун мунагьал чурав МухӀаммадица рехсулеб ккола бабул гӀакъикъат, гӀакъикъалъул бицулеб баб. ГӀакъикъ гьеб ккола лъимер гьабураб махалъ хъулеб гӀиялъе жоялдасан бугеб баян. ва нилъеца нужее бицила ва щиб-щиб гьабизе суннатаб бугеб гьеб лъимер гьабураб заманаялъ абун. Масъалатун масъалайила абдагьа ал-гӀабидул варигӀ, варагӀ бугев, Аллагьасе гӀибадат гьабулев, Аллагьасул лагъасила МухӀаммад бини ГӀали Мирзал Хьаргаби, Хьаргабиса ГӀали Мирзал вас МухӀаммадица ва гьия гьебила гьадигьи гьаб буго. Гьал яжузу бегьулищила забхӀу бакъаратин гӀака хъвезе лил гӀакъикъати гӀакъикъалъе гӀан сабгӀати авладин анкьго лъималаздасан, кал удхӀияти къурбаналъе гӀака хъведал, гьеб гӀакдалъ анкьго чи гӀахьаллъизе бегьулев киниги. Акъулу дица абизин, валлагьу тагӀала агӀламу, Аллагь цӀакъ лъалев ву. Къала Юсуф ал-Ардабилияс абуна фи китабил Анвар абулеб тӀехьалъулъ, фи бабил гӀакъикъаталъул бицулеб бакӀалда ма нассугьу, гьаб хадубехун бугеб гьелъул насс бугеб. Ва юштаратӀу шартлъула саламатугьа гьеб сагъ-саламатаб букӀи, гӀанил гӀуюби гӀайибасан алманигӀати минат тадхӀия, жинцаго хъвеялъе нахъ чӀвадулел гӀайибасан, ай къурбаналъе хъвезе нахъ чӀвалел гӀайибасан. Нилъеца церарал дарсазда бицана, кинал рикӀкӀулел гӀайибаллъун къурбаналъе биччалареб ва кинаб рикӀкӀулареб абун. Вал ибл вал бакъара афдалу минаш-шат. Вараниги гӀакаги хирияб бугила гӀиялъе жоялдасаги хъвезе, ва ятагӀадда тӀубитӀула цинги ха бисубугӀин минал бакъарати, гӀакдадасан анкьилъа цо бутӀаялдалъун. Гьел гӀакдадасан анкьилъа цо бутӀа гьеб бугоха цо чиясе биччан тулеб. Анкьго чи гӀахьаллъизе бегьула абураб магӀна ккола, интагьа гӀибаратугьу, кӀиабилеб том, 304-абилеб страница. Нилъеца бицунана, улхӀияталъул бицулаго, цо дал церарал дарсазда микьго чи гӀанани, микьго чи кканани цуяв нахъе ине кколевлъи, анкьуясдасан гурони бегьуларевлъиги. Къавлу гьесул рай, ва татагӀадда бисубугӀин абураб, ай татагӀадда суннатул гӀакъикъат, гӀакъикъаталъул суннат тӀубитӀула, бисубугӀин минал бакъарати бидамми сини вал ба, синги баги дамма гьабун, бисубугӀ абун, гӀакдадасан анкьилъа цо бутӀаялдалъун. Интагьа хӀашиятун гӀалал Анваралда тӀад бугеб, интагьа гӀибарату. Ва къала сахӀибу шархӀи Гъаятил Баяналда хъвана гӀала Зубадалда бугеб, ли шейх АхӀмад ибн Раслания жиб кколеб, ва шат абураб жо лил унса, гӀиялъе жо цо гьеб бугила ясалдасан хъулеб, ва лил гъулами вас гьавунани шатани кӀиго гӀиялъе жо, вал хунса гьанже бихьинаб цӀуяб кӀиябго бугеб лъимер гьабунани, цинги каззакари бихьинавлъун хал гьавулаго, ихтиятӀан мухӀканлъи гьабун кӀиго хъула гъосдасан, ва я ахӀаббу минаш-шараки фи баданатин ав бакъаратин, гьединан жиб-жиб батӀаяхъа хъве гьеб лъикӀаб бугила, вараниялъулъ гӀахьаллъиялдасаги анкьилъа цо бутӀаялъулъ яги гӀакдалъ гӀахьаллъиялдасаги анкьилъа цо бутӀаялъулъ. Фаюжзиу, цинги сабгӀа, жинцаги гӀей гьабула гьелъ анкьго чиясеха, ихӀдагьума, гьеб кӀиялъулго цуялъ, гӀакдаца яги вараниялъ анкьго чиясе гӀей гьабула, интагьа гӀибарату, 314-абилеб страница. Ва къала Закариял Ансарияс абуна фи китаби Аснал МатӀалиб, Асна МатӀалибалда тӀад жиб хъвараб, ва гьия гьебгила кал удхӀияти, удхӀияталда релълъун буго фи саирил ахӀкам, цогидал хӀукмабазулъ, мин жинсигьа, гьелъул жинсалдасан, сундасан хъвелеб абун, ва синигьа, саназдасанги, ва саламатигьа, сагъ-саламатаб букӀине ккеялдасанги къурбаналъе хъулеб жоялда релълъун бугила гьеб. Илан къала, хадубехун жинца хъвадулев вугев Закариял Ансарияс, وكالشاة سبع بدنة, гӀиялъе жо жибилаха, жиб кколеб سبع بدنة, вараниялъул анкьго бутӀа абун цолъун, ай анкьго бутӀа абун цолъун гьеб доля чӀолила гӀиялъе жоялъул бакӀалда. والمراد أنه يتأدى بكل منهما. Цинги мурад ккола, гьеб тӀубитӀуйила гӀиялъе жоялдасан букӀа, яги вараниялъул анкьилъа цо бутӀаялдасан букӀа тӀубитӀула, أصل السنة, أصل السنة. وقال Рамлияс абуна في نهاية المحتاج شرح المنهاج: لو ذبح بقرة أو بدنة عن سبعة أولاد جاز, я гӀака, яги варани гъос жиндир анкьго лъималаздасан хъунани бегьулила гьеб. انتهى عبارته. فبالنظر إلى هذه المنقولات, гьал накълабазухъ балагьун, سنح لنا, нижее бегьана, جواز ذبح البقرة عن سبعة أولاد, анкьго лъимаздасан жиндир, анкьгояздасан гӀака хъвезе яги варани батанани, كالأضحية, къурбаналъе гьедин анкьгоясдасан хъулеб киниги. هذا ما وصل إليه يد الحقير الفقير, гьаб бугила Аллагьасда цеве гӀодовегӀанав, Аллагьасул рахӀматалде хӀажатав, القاضي الضروري محمد بن العالم المرحوم الحاج أحمد البدوي الخوارتيخوني, Хъвартихьуниса жинда Аллагь гурхӀаяв АхӀмад-хӀажиясул вас МухӀаммадил гӀелму щвараб бакӀ, жив чаречӀулъиялъул къадилъун жив вугев. حرر жинцайила гьаб масъала черновикалдаса чистовикалде бусана, цинги кӀиабилеб къуялъила يوم السبت من رمضان المبارك-алдасанила, 1981-абилеб суналъ гьижрияб, 1441-себесеб суналъ. Гьеб хъодулев мунагьал чурев МухӀаммадица. Ва нилъ гьаниб цо дагьал лъалхъуй руго нилъеца гьаниб рехсечӀеб рехсезе гӀакъикъалда хурхараб. Нижеего бачӀараб суал ккола къурбан къуялъ, гӀакъикъги къурбанги данде къан, цо жо хъвезе бегьулищила кӀиябго данде къан. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, цинги гӀакъикъ батӀаяхъа хъунани, улхӀия батӀаяхъа хъунани гьеб хирияб букӀулевлъи. إثمد العينين абулеб тӀехьалда хъвалеб ккола, гьеб ккола Ибну ХӀажаридаги гьединго Рамлиясдаги гьоркьор ругел хилафиял бакӀал баян гьарулеб тӀехь. Бугъятул Мустаршидиналда сверухъ хъван бугеб гьеб, цересел нусхабазул, жакъасел нусхабазул батӀаяхъаги хадуб нахъа хъванги бугеб лъикӀаб тӀехь ккола гьеб, тӀалибасе рукъу букӀине рекъараб. Гьеб Исмудул ГӀайнайн абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьадинан: مسألة, масъала, لو نوى العقيقة والضحية, узхӀияталъеги гӀакъикъаталъеги ният гьабунани кӀиялъего, لم تحصل غير واحدة عند حجر, Ибну ХӀажарида аскӀов цо гурого кӀиябго хӀасуллъуларила. Ибну ХӀажарица абула я гӀакъикъа, я улхӀия абун, я къурбан. ГӀакъикъатги къурбанги данде къан тадахул лъугьуларин абула Ибну ХӀажарица. ويحصل الكل عند الرملي, Рамлиясда аскӀоб кӀиябго хӀасуллъулила, кӀиябго хӀасуллъулила. Мисалалъе босани, цо чияс жинца машгиталде жаниве лъугьидал балеб буго как, дица ният гьабуна къаде какда цебе кӀиго ракагӀат базе, кӀиго ракагӀат суннаталъул, цинги какичуриялъулги данде къан абун, данде къан. КӀиябго хӀасуллъулеб киниги Рамлияс абулеб буго хӀасуллъулила. Рес гьечӀев чи вугунани, мискинал язихъал бакӀал гӀемералу, гъо бакӀалда Рамли араб нухалде гъов ина, рес бугеб бакӀалда гъос Ибну ХӀажарил рагӀи жинца бусила щейин абунани, жив вукӀине ккола кӀванагӀан жинца цинги кьара-кьараяб, лъикӀа-лъикӀаб жинца бахъулевлъун, закаталъе букӀа, къурбаналъе букӀа, гӀакъикъалъе букӀа. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо буго. Гьединанго Исмидул ГӀайнайналъул 432-абилеб страницаялда хъвалеб ккола цоги масъалатун, масъалайила: яхӀруму, хӀарамлъула, сакъбу узни сабийи ла сабия, васасул гӀин буртлъизейила, ясалъул буртлъизени хӀарамлъуларин абун, кама фи ТухӀфат, Ибну ХӀажарица ТухӀфаталда рехсухъе. ВагӀтамада Ибну Зияд жавазугьу валав лиссабийи, Ибну Зиядицайила гьеб цинги жинца бегьизабуна, васасул, гьитӀинав васасул буртлъизе бегьиги, амма нилъер заманиялъ гьитӀинав васасул буртлъиларо, щай гьаб заман буго чӀехӀел гӀедал, чӀехӀиял цӀуял лъугьулев заман, кӀил-кӀалан, гьеце цугидал цинги кверхьаби ран, заман квешаб букӀиналъ, заманаялда рекъонги цинги шаргӀияб хӀукмуялъул фуругӀал хисулеб гӀадат букӀула, рии халабун гъутӀул гӀаркьелаби хисулеб киниги, столбаби, рухди гъутӀул хисичӀониги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. ГӀакъикъат абулеб жо, лугъаталда словария магӀна гьеб кколеб буго къатӀгӀу, къутӀи, минал гӀакъалдасан къутӀи. Гьеб абуна гьабура лъимадул рас анкьго къо байдал кӀвалеб букӀиналъ. ШаргӀалда гьеб ккола гӀакъикъа абулеб жо, лъимадасан хъулеб жо, гьеб лъимер гьабун хадуб, гьеб лъимадул бетӀер кӀван хадубги. Гьелъул хӀукму щибин абунани, нилъер мазгьабалда гьеб ккола суннату муаккада, суннату муаккада. Кида гьелъул гӀуж байбихьулеб абунани, лъимер гьабидал бегьулищ анкьго къо базегӀан, чӀечӀого цебехун, хадубехун бегьулищ, яги анкьго къо бараб махалъищ гьабизе кколеб? Нилъеда лъазе ккола, ябдау вакътул гӀакъикъаталъул гӀуж байбихьула багӀда инфисалил мавлуд гӀан уммигьи, эбелалдасан лъимер батӀалъун хадуб. Гьелъул гӀужги жиб даимлъула гъоб лъимер балугълъиялда аскӀоб. Балугълъидал валиясдасан гьеб тӀаса ккола, эмен вукӀа, иссуда релълъарав вукӀа балугълъун хадуб. Иссуца хъун гьечӀони цебехун, жинцаго жиндасаго хадубехун хъвезе бегьунгутӀиги гьечӀо чияс жиндирго напсалдасан. Гьанже жагьилзабазул букӀула чи хвараб мах хехго руртулал хӀакъикъат хъвезейил асдасан. Нилъеца церегӀан рицунги ана, хӀакъикъатин газет буго, хӀакъикъатин хъулеб жо гьечӀо, гӀакъикъа абизе ккола, хӀакъикъат гуро. ЦӀарги лъаларо битӀун абизе, хъвезеги мекъи хъула, щайин абунани гьеб буго цебехунго хъвезе кколеб жо, амма гъов хун хадуб, кьарияб гӀадинасеб гӀака, хӀакъикъатинги абун хъве, гъосул цинги раччизе кӀоларел налъабиги тӀурачӀого, гъосда тӀад ругел цинги закаталги кьечӀого, мудазул миллатги гьабичӀого, гьеб ккола жагьиллъиялдеги тӀаде жагьиллъи, балагьалдаги тӀаде балагь, гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Суннатаб ккола гьеб хъвей жиб букӀи анкьабилеб къуялъ лъимер гьабун, анкьабилеб къуялъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицараб хӀадис букӀи халабун, ал-гъуламу, гьабураб лъимер, муртагьанун, жиб гъуркье лъураб бугила, бигӀакъикъати, жиндасан хъулеб гӀакъикъаталдалъун, юзбахӀу гӀангьу явма саби, анкьабилеб къуялъ гъосдасан хъулеб, ва юсамма, жинда цӀарги абулеб гъосда, ва юхӀлакъу раъсугьу, гъосул бетӀерги кӀвалеб гъов гьавурав лъимадул. Равагьу Абу Давуд ва Тирмизияс бицулеб бу, гьебила хӀадисун хӀасанун, сахӀихӀ бугинги абулеб бу. Амма анкьабилеб къуялдаса цебе хъунани, хадубехун хъунани, цинги бегьунгутӀи гьечӀо, суннат тӀубитӀараблъун букӀула. Гьединанго цинги гъосул суннат гьабизеги лъикӀаб буго гьеб замания суннат. Цо дагьав цинги таниги жив, цо дагьав черх жиндир къувалъизейин абун, суннат гьабичӀого гъов теларо 10-12 сон базегӀан херлъизегӀан. Суннатги гъосул хехго гьабураб лъикӀаб буго. Нисириялда цӀалулеб заманиялъ кӀиго моцӀги хадуб къуял рарав вас вукӀана нижер цадахъ МухӀаммад ГӀариф. Цинги дова ФатхӀул Ислам абулеб институталъул учитель вукӀана суннатал гьарулев чи. Нижеца досда абуна, цинги гьадин васасул суннат гьабизе бокьун бугин абун. Ниж МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьасул цинги машгиталда, гьес как балеб букӀараб машгиталда, Масжиду РифагӀи абун, гьеб машгиталда рузманалъул как бан хадув ниж дандчӀвайдал, гьес абуна, кагӀан заманила гьев васасул бугеб абун. Неца абуна, кӀиго моцӀги хадуб бугин, гъос абуна, касир, касир, гӀемер бугин абун. Живила гьабсагӀат ине вугила гьанив вугев студент, шариял гӀелмаби тӀалаб гьарулев вугев туркав, гьесул васасул гьанже гьавурав суннат гьабизе, гьесул суннат гьабун хадур рилълъинин абу. Ниж ана гьевгун цадахъ гьев туркасул васасул суннат гьабизейилан. Гьанжего гьанже больницаялдаса бачӀараб лъимер бугоан, суннат гьабуна. Гьеб суннатги гьабуна лазералъ, щибго би чвахизе течӀого. Гьеб ккола 17 соналъ цебе букӀараб жо, 17 соналъ цебе. Цадахъ цинги нижеда цадахъ вукӀарав, цинги тӀалибасул васасулги гьабуна гьеб къуялъ, лъабго чиясул би чвахи абураб жо гьедин букӀичӀо жакъа нилъер заманиялъ гӀадинан, жакъа нилъер заманиялъ гӀадинан. Гьел жиндир заманиялъ гьабунани, тӀаса кколеб гӀадат букӀула, гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гъов васасдасан цинги гьабураб лъимадасан анкьабилеб къуялъ гӀакъикъ хвелила, гьединаб гьеб анкьабилеб къуялъ гъосул бетӀерги кӀвала, гъоб кӀвараб бетӀералъул рас цӀазеги цӀан, гъоб къадаралъ я месед, я гӀарац садакъаялъе кьела. Гьеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицулеб бугеб. Ва гъоб хъураб гӀакъикъалъул ратӀа чӀаго жиб битӀила, гъоб лъимер гьабулаго кумек гьабурай жакъасеб къуялъ акушерка абулей гъой гӀаданалъе, кумек гьабурей гӀадамалъе лъимер гьабулаго лъимер гьабизе гъолъие битӀила. Цинги гъоб лъимадул бетӀералда рас тезеги карагьатаб буго, ай цо час кӀван, цо час кӀвачӀого, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис гьедин букӀин халабун, нагью абун, цо час кӀван, цо час кӀвачӀого бетӀералъул рас теялдалъун бугеб. Жакъасеб къуялъ панкал абун, манкал абун, камура прическа букӀуларо, хасго гӀараб улкабазда гӀадинан гьеб бетӀералъе батӀа-батӀиял модаби бихьиназ гьарулеб бакӀ нижеда цоги бакӀ бихьичӀин абуниги мекъсай ккеларо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гъоб гьабураб лъимадул бетӀер кӀвайдал, гъоб лъимада берцинаб махӀ бугеб, цинги загӀфаран гӀадинасеб ва гьелда релълъараб жо бахизе, гъобги сунатаб кколеблъи. Амма доб хъураб гӀакъикъалъул би бахи, гьелда релълъараб жо гьаби, гьеб ккола жагьилияб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъизегӀан цебехун букӀараб жо. Жакъасеб къуялъ щив вугев, цӀияб машин бусанани бидулъ кверги кьабун, квер кьабила дола. Лъимер гьабун бугони гӀакъикъалъул би бахила гъолда. Исламияб дин гьечӀо чурукаб дин. Исламияб дин ккола дину назафа, рацӀцӀалъиялъул дин. Гьеб нилъеда лъазе ккола, жагьилияб заманаялъ букӀараб чурукаб махӀцарал гӀадатал, тӀабигӀатал гьаризе нилъ лъугьинеги рекъоларо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀижжатул вадагӀалда жинца абураб ккола, жинца гьеб кинабго жагьилияб заманаялъ букӀараб жо хӀатӀида гъоркь букъанин абун. Гьелъие комментарияб баян гьабулаго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, сияралъул дарсазда бицараб ккола нижее, гьеб абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда лъалеб букӀиналъ хадуб жиндир умматалдасан чи рахъизе рукӀи, доб букъараб баркан, жанаваралъ хъирщун къватӀиб бахъулев гӀадин, гьел жагьилиял гӀадатал жодоца гьаризе жал лъугьулел, гьел гӀадатал жодоца рахъизаризе. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан. Гьеб гӀакъикъалдасан жинца кунеги буго, къурбаналъе хъураб жоялда релълъун садакъаялъе кьезеги бу, садакъаялъе кьезеги бу. Амма назру гьабунани, гӀакъикъа ккола жибго суннатаб жо, назру гьабунани, кинабго бикьила гъос гъоб, кинабго бикьила гъос гъоб. Цинги назру гьабунани, гӀакъикъаялъул гьан жинца белъун кьела, гьуркьубе дагьа-макъаб гьуинлъиги гьабун, гӀакъикъаялъул гьан белъулаго лагас гьанги беккиларо, ще гъов гьабураб лъимер букӀиналъул къасдалда лагас гьан камураблъун, инвалидлъун гьечӀого, инвалидлъун гьечӀого. Цо-цо бакӀазда хъван бихьана, нагагьлъун беккизе кколеб бугунани, беккулаго къасд гьабилила, куфру гъурулев чи жив вукӀиналдалъун абураб магӀнаялда, амма гӀемерисел тӀухьдузда хъвалеб ккола, гьеб сагъ-саламатго беккичӀого балила хьагинибе, цинги гьуинлъиги гьабилила дагьа-макъаб, ще гъов вукӀине халкъалъе вукьулевлъун, халкъалъул ракӀ цӀалевлъун, лагас гьан тӀубаравлъун. Ва жинца цинги гьан битӀулаго цадахъ гьанал цинги карщ абухъе гъобги битӀилила, ай гьагӀуха лъин, нижер къагӀидаялъ абули, гьебги битӀилила мискинзабазе, дол рукъуре ахӀиялдасаги кваназе, дозухъе рукъубе битӀи, гьеб лъикӀаб бугин абулеб буго, гьеб лъикӀаб бугин. Нагагьлъун цӀекӀаб жугун гъобха белъанани, бегьунгутӀи гьечӀила карагьлъизе, карагьлъуларила. Амма лъикӀаб буго гьуинабгун, гьебги нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги кколеб жо буго, гӀакъикъалъул бакӀалда жанир нилъ рукӀине нилъеца гьеб берцинго бихьизабураб куцалъ тӀубитӀулеллъун. Жакъасеб къуялъ гӀакъикъа абун хъвезеги хъун, холодильникалда жанибги лъун, цо хвалие цо кӀив чи кваназавун, гьединан къарумаб жуги хӀалтӀизабизе бегьуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ сахаватго рукӀине ва нилъ рукӀине нилъеца Аллагьасги аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги нилъеда тӀад лъураб жо бихьиназ гӀадин тӀубитӀулевлъун, къарумго барахщун гьел жал нилъеца цинги хӀалтӀизаричӀого, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.